Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate
Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Welcome, dear guests. 皆さんようこそおいでくださいました。 So today our topic will be about forgiveness. 今日は許しということについてお話ししたいと思います。 We're trying to look into this quality from the sacred scriptures. この質について経典から学んでいきたいと思います。 Into through the Vaishnava culture and tradition. そしてまたバイシュナブの文化と伝統を通して学んでいきたいと思います。 Because we all live in this world and have some relationships between each of others. 私たちはこの世界の中に生きていてお互いに何かの関係を持って生きています。 And some of our relationships can be root. そして私たちのこの関係というものは一つの元に、一つの源に行くことができます。 And then we feel bad when somebody tells strong or heavy words to us. もしその誰かの人が自分たちに対して何かひどい言葉を言ったとします。 Why are you sitting here? Stand up! Go away! どうしてここにいるんだ、ここから出てきなさい。 He doesn't like me. でそれはそのように叫ぶことでもありません。 I'm afraid of him. I will not engage to him, go close with his relationship. No. そのように叫ばれてしまえば自分の心が閉ざしてしまって、そして自分が全てのことに対して怖くなってしまいます。 So this is the science how to build the relationships between people and living entities. このようなことが私たちがどうすればその人々との関係をうまくやっていくか、それに関する科学について学んでいきたいと思います。 We will read text from Bhagavad Gita. 私たちはバガバテギーターのテキストから学んでいきたいと思います。 9th chapter and text will be 30. 第9章13節です。 How usually in the Sunday programs only me read or everybody? Abhichet Sudaracharo Bhajate Mamananyabhak Sadhureva Samantavya Samya Vivashito Hisa Abhichet Sudaracharo Bhajate Mamananyabhak Sadhureva Samantavya Samya Vivasito Hisa. So please. Apichet Suduracharo Bhajate Ma Ananyabha Sadhureva Samantavya Samyak Vivasito Hisa. Translation. 翻訳です。 Even if one commits the most 最も大きな罪を犯したとすれば、しても abominable action, if he is engaged in devotional service, he is to be considered saintly because he is properly situated in his determination. たとえ極悪非道の行いがあっても、私の献身奉仕をしているならば、
彼は聖なる人であると考えられる。なぜなら彼の決意は正しいからである。 So Srila Prabhupada, he gives quite a big commentary on this verse. シュレンプラブパーダこの説に関する注釈をしてくださっています。 I will rely on his commentary during I will be speaking. そして私は彼の注釈に全てを委ねたいと思っています。 So he starts explaining the word apichet sudaracharon. 彼はアビジア・スーダラシロという言葉から始めています。 Durachar, achar means action. ドゥーラチャ、チャーラというのは活動。 Dur means something bad. ドゥールというのは何か悪いこと。 For example, in Russian language we have word dura. ロシアの名前ではドゥーラっていう言葉は、What does it In Russian it means something bad. それは何か悪いことという意 The 味。 same like in Sanskrit, you そ see. れはサンスクリット語と同じです。 And su means in power. スというのは力です。 So sudaracharon means something really, really bad. そしてスーダラなんとかというのは非常に悪いという意味です。 And if someone do bad things, そして誰かが何か悪いことをすれば、 usually we cannot stand it, we cannot tolerate it. そういうことをされてしまえば私たちが我慢することができません。 If now someone will come into this room 誰かがこの部屋に来て and start, I don't know, screaming, "Wah!" わーと今言った大きい声を出して、そして、その声を出し始めたとすれば、 So very quickly we will ask him, you can just shout on the street. そうすればすぐに私たちがそんなに大声を出さないでください。 Or 外の方に出 maybe て in く your ださい。 house with your relatives, but not this place. It's not suitable for you. もしあなたの家でそういうことをしても同じようにこの部屋から出ていってくださいとすぐに言われると思います。 So we will not tolerate it. 私たちがそのように急に言われてしまえば我慢することができません。 But Srila Prabhupada, he tells that signed person, a devotional person, he can tolerate everything. しかしシュリプラブパーダはおっしゃいました。献身者であること、そして聖なる人は全てを耐えることができる。 When he came to America 彼はアメリカにやってきました。 60 years ago, それは60年前のことです。 he was old Indian man, 彼は年を取ったインド人でした。 alone in New ただ York. 一人でニューヨークに。 He started this movement 彼はこの運動を、 through the, he tried to start this movement これはこの運動を始めようとしました。 through the, like rich persons, very intelligent persons. 非常に豊かな人たち、そして知性のある人たちの間で。 But they didn't accept. しかしそのような人たちはプラブパーダを受け入れませんでした。 After 2 months he spent in Agarwal's family, そして2ヶ月の間、アグラサの家族と一緒に過ごした後、 he almost every day had some programs with them and their guests and their neighbors. でそこで彼はいろいろな人たちがお客さんたちがやってくるっていうことが分かってきました。 He was telling them about spiritual culture. で彼はそのやってきたお客さんたちに対して精神的な文化を話しました。 What does it mean to accept spiritual master? What does it mean to accept to worship God? で精神指導者をどのようにして受け入れるかということは、神をどのようにして受け入れるか、そのようなことについてプラブパーダはお話ししました。 So really they didn't expect that he will come. そして彼は誰かが来るとは期待していませんでした。 There was such a kind of Indian family that they were living in America, and in case if someone from India need helps of those Indians who are already in America, they were like such a family. そしてインドからアメリカにやってきてアメリカに住んでいる人たちがプラブパーダの助けを必要としてそのようなインド人たちが来ると彼は思っていました。 They have some connection with Indian government.
そしてそのような人たちはインドの政府と関係がありました。 When some Indians come to America, they call for those families and tell that one Indian or two Indians come and please accept them and help them to live in this country. そしてその人たちはこのインド人たちがアメリカにやってきてどのように生きていくかということに関してそのお話っていうかその政府と関係を持っていました。 And before Srila Prabhupada came to them, そしてそのような人たちとシロプラブパーダが一緒になる前に they have 5 times calling that some Indians, young Indians family will come. Can you meet them and serve them, help them? その前に、彼らは若いインド人のご家族がやってくるからそれで何か話をしてくれないかと言いました。 They thought, of course, but none of these families never came to America. でしかしその Somehow, maybe some reason. 頼まれた人たちはもちろん来ますって言いましたけれどもその家族の誰一人としてやってきませんでした。 And finally, they have a call that one old man, 70 years old, sannyasi, renunciated man will come. そして、最後に70歳になる非常に年を取ったサニヤシがやってくるということが分かってきました。 From India, Calcutta. インドのカルカッタから。 And they thought 5 families before they was calling, but they didn't come. でその前には5つの家族が呼ばれたんですけれども、 And now they tell that old man sannyasi will come. そして本当に年を取ったサニヤシが来るんだ。 100% he will not come. その時には 100% He will not come 100%. 彼はもう 100% 絶対来ないだろうと言われていました。 But still, they came to the port, to the what's called ship port, そして彼は船に乗って、アメリカへやってきました。 expecting for him. そして、Expecting. そして何か期待をして Waited for him. 彼らは待っていました。 And he came. で彼はやってくるというのを彼らは分かっていました。 It was shock. ですからそれはショックだったんです。 They didn't prepare it. 彼らは初めはやってこないと思っていたの They で expected that he will not come, 非常にショックを受けたんです。 but he came. で They didn't prepare anything in their flat. もし私たちがちゃんと準備をしていなくて何かが起これば私たちはきっと驚くことでしょう。 And was Sally, his wife, was waiting. そ Her して husband, he came back together with this Swamiji. そしてサルとその奥さんとそしてそのスワミジーが来るんだということを言いました。 She asked, who is it? その人は誰ですかと尋ねました。 This is Bhaktivedanta Swami. He came to us. 私たちのところに来てバクティベナンタスワミです。 So he started living with them, but unfortunately, they didn't accept, and anyone in this small town didn't accept. 彼はやってきたんですけれども、誰も彼のことを認めようとはしませんでした。 But time was going, visa soon will be expiring. そして、時間が過ぎていきました。そしてまたそのエクスパイリ非常に望んでいたその時間も過ぎていきました。 And he decided, I have only 3 months left, and I have such a message to these Western people. 私は3ヶ月しか残されていない。でも私はこの西洋社会に対してメッセージを持ってきたんだ。 He removed to New York, his side. 彼は自分で決めてニューヨークの方へ移っていきました。 Then young people, hippies, they started joining him. そ
そして若い人たち、ヒッピーたちが彼の運動に参加しました。They started supported Prabhupada. 彼らはプラブパーダのサポートを始めました。And they started bringing him gifts. そしてまた彼に贈り物を持ってくることも始めました。Cookies, クッキー持ってきたり、 cigarettes, タバコ、 some water, some other Music. things, 水とか、 some scissors. シザーはハサミ。ハサミ。 And he starts accepting it. Thank you, cigarette, thank you. And he has special box. で、彼はそれをみんな受け取って、で、そのための特別な箱を持っていました。Where he puts all these gifts そのすべての贈り物をその箱の中に入れました。 and never take it again. そしてまたそれをもらいできたげ。 But he accepts there's seven. There's seven service. セーバーをしました。 Yes, okay. And what I mean to forgive someone. You have to have an open heart. そして私たちが許すこと、許されること、それにはタイミングが必要です。You have to have a place in your heart to somebody. あなたはあなたたちのハートの中に、場所を、誰かのための場所を作らなければいけません。And before you will accept in your heart some person, some people, そしてその場所の中に誰かをその場所に入れる場所を作ってください。you firstly should accept God in your heart. まず最初にあなたのハートの中に神様を入れてください。You know, everyone in their hearts they have a hole. そしてそのハートの中に全てを入れてください。 A big hole. Big. 大きなその Huge. 大きな叫びを入れてください。 And inside of this hole is empty. そしてそのis that a hole? Hole. 穴。その穴というのにはそのホールの中には何もありません。 Inside of hole, in heart is empty. で、そのハートの中の穴の中には何も入っていません。 And this empty is eternal. この箱、何もないというその部分は永遠です。 Because of the material wishes. で、それは私たちの Material desires. 物質的な、それは私たちの物質的な欲望というものがあります。 Because of the material desires, they are eternal. 私たちが持っているその物質的な、欲望というものは永遠に続いています。 Eternal, I mean they haven't got end. その永遠というのはそこに最後終わることがないということを意味します。 The whole inside heart is don't have end. 私たちの心の中にそのある穴というものには最後終わりがありません。 And this hole in our heart, it's not round form, not round form. そしてこの穴というものは私たちの心の中の穴は長いものではありません。 It has special form. それは特別の穴です。 Exactly of God's body. そしてそれはちょうど神様の体のようなものです。 I don't know, something like this. Hole. Hole, this form. 穴の形がクリシュナの形みたいなんです。空室になる。クリシュナのようなその形というものをクリシュナのような形にしてください。Is that the whole Huh? the shape of Krishna? Shape of the hole is the shape of Krishna. で、その穴の形というものはクリシュナの形と同じ形をしていま And す。 to fulfill this hole, you should put inside God. Exactly of the shape of this hole. そしてその穴の中に、空っぽの穴の中に何かを入れるとすれば愛を入れてください。 And
Only after that, when God will be inside, you can accept all others. そしてその中に愛を入れれば神様がそれ全てを受け取ってくださいます。 It's easy to forgive some people whom I don't know. で、人を許すのは優しいでしょうか？誰かある人はいや、そんな優しいことではないというかもしれません。 If someone will tell me, so now you Devakinandana, you should forgive Mahaprabhu Sana. そしてそんなこと誰かを許すっていうことは I will tell, no problem, come here, let me I give you a hug. My それ boy. は非常にそのように許すことができる人はマハプラブっていうか素晴らしい人です。 You will give all my forgiveness. で、すべてのその許しというものを But if someone will tell you, 誰か言うでしょう。 you should forgive that guy その人を許しなさい。 who have to give back you 1 million. そして何か悪いことをやっても許しなさい。 How is possible? それは可能でしょうか？ Forgive him. 許すということは No. できない。 No, 1 million. いや、許せませんよ。あなた許さなきゃいけない。でも、 Or if someone who will tell you, you should forgive. 誰かが言うでしょう。あなたは許さなきゃいけない。I have an example. 例があります。 You should forgive a killer of your some relatives. あなたの親戚を誰かが殺したとします。そうすれば、 No. 許しますか？ Difficult. It's quite difficult そのような場合に許すことができますか？ because of the hole in my heart. それが私たちのハートの中の穴の原因です。 Now there is one story that takes place in Georgia. ジョージアで起こった一つの話があります。 Georgia is a country nearby Russia in the south. 南ロシアの近くの国です。 I've been there 3私そ times こに3回行きました。 and heard そして when I first visited Georgia, I heard this 最 story 初行った時の話をします。 people. そこの人たちについて、 The Georgian people, they're ジョージアの famous 人は非常に有 by 名 their です。 friendship その友好的な性格によって and famous by their good wishes to the guests. そしてお客様を非常に喜ばせるというようなそのような性質で有名です。 So the guest is そしてゲストたちは the important person in their life. そして彼らはそのお客さんを自分たちの家に呼びます。 And one old man was living in his house. ある時に年取った男の人がいました。そして He was living together with his family. 家族と一緒に住んでいました。 And you know, the rule is like this. If someone will come to your house and asking for food and for place to sleep, you will give him. そして誰かがやってきて、食べ物をくださいと言って、そしてまた寝る場所もそこに寝てもいいですかって言って、でそれでも彼は許しました。 Because he is a guest. 彼はお客さんだったから。 Guest is a representative of God. そしてそのお客さんというのは神様の代表者です。 You have to give him place. そして彼にその場所を与え、 And it's not like that you have to give. It's like he wants to give. It's his wish of the owner of that. でそれはあなたが与えなければいけないというのではなくて、あなたが喜んで与えるという気持ちになることです。 And one young guy he came at the late 若い evening 人がそこへやってきました。 and knocked to his door. でドアをノックしました。 Who is there? Asked. 誰が来たんだろうか。 Oh, Father, I お need 父さん、私は food and I need place to stay. 私は食べ物とそして Now it's dark and 住む cold. 場所が Can 必 you 要 help で me? す。で、何か助けが欲しいです。 Of course I can. You can accept my house like your house. Don't worry, stay. There is food, everything. も My ちろん wife will help you. もちろんあなた来てください。もう何でも好きなものを食べてください。自分の家だと思って私の妻もあなたを迎えますから。 And he told thank you and go to そして sleep. 彼は思いました。ありがとう。 And after 1 hour, そして1時 again, 間後、もう一度、 this old man he heard knock on me. そしてまた
年を取った人がやってきて、トントンとトントン He opened the door and he saw ド a アを開けま police した。そしてそ was のそれ staying. はその時に警察の人が来ていました。 And police was telling him, そして警察の人は彼に言いました。 we give you 私たちはあなた a に bad news. 悪いニュースを伝えます。 Can I ask people not speaking? It's very difficult for me to focus. And police tell that we will give you very bad news. 私たちはあなたたちに非常に悪いニュースを伝えなければいけません。 Today 今 at noon, 日正午に your son was killed あなたの息子さんが殺されました。 by one man. by one man 一人の人によって。 And he described this man. 彼はその人のことについて He described 100% 100% this guy この whom 男 he の人 accepted は 2 hours before. 2 hours before. その2時間前に、亡くなりました。 And police told that we will try to find 警 this 察の guy 人は言いました。その男の人を見つけようとしたんですけれども、そしてその男を私たちは罰しようと思っています。 Maybe you saw someone or maybe someone 誰か asked 誰 place か in が your home. そしてあなたのところに誰かが、やってきたと思います。 And you know what this old man replied him? その結果は分かりますか？誰か。 No, we haven't got anyone. We haven't got any person. そのような人は来ていませんよ。 We have only one guest who came. 一 But 人 his のお guest. 客さんだけ来ました。 Police say, oh, okay, thank you. その時警察は言いました。If you saw someone その人は、подозрительный, как на английском? Suspicious, その疑ってきました。 tell us. で言いました。 He closed the door. そして彼はドアを閉じて、そして Tears starts coming from his eyes. Tears, so その目から涙が流れてきました。 And in the morning, he woke up, this guy, 朝起きて、この男の人は、 gave him breakfast, この男の人は朝食を食べて、朝食をあげて、 and asked him, そして彼に聞きました。 is it true that 本当ですか？ you killed yesterday? あなたが誰かを殺したっていうのは本当でしょうか？ He replied, yes, it's true. 彼は言いました。本当です。 And he told, you know, this person was こ my の son. 人はその人。 Yesterday you killed my son. この人があなたの息子さんを殺した人だ。 But in the evening you asked しか to し今にな shelter っ in て my house. あなたはこの家を閉じて、 I gave it all to you. 私はあなたに言いました。 And evening time, I was thinking that 夜 I にな have っ to て私 kill は、you or do some bad with you. Go to police. 夜になってそして何か悪いことを伝えなければいけないと言いました。 But when I go sleep, しかし、眠ってしまった時に I start praying to God. 私は神に祈り始めました。 What I have to do? What is right to do? 何をすればよろしいでしょうか？ And in night, I saw a dream. 私は夜夢を見ました。 And in this dream, my son came to me. この夢の中で私の息子がやってきました。 He take my hand. 私の手を取って、 He says me very kind words. Благодарность. とても親切な To attitude that I give him life. What I do, all things for 非 him. 常に優しい言葉で言いました。 I was crying. 私はその時泣いていました。 And in this dream, he asked me one thing. でその夢の中で一つだけ私にお願いをしたんです。 So, Father, お父さん、 now it's 今
Испытание? Проверка. Trial. It's a trial for you from 今 God. あなたに対するそのテストみたいなものがあります。 Please promise me one thing. 一つだけ、約束してください。 Okay, what do you want? わかりました。何ですか？ Forgive this guy from killing me. 許してください。その私を殺した人を許してく He ださい。 starts crying, no, how can I do this? いや、できない。どうやってそういうことができますか？ Please just try to forgive him ただその男の人を許してください。 because in my heart is God, in your heart is God, and in his heart is God. 彼のハートも神だし、私のハートも神だし、お父さんのハートも神だからです。 He will suffer because of his bad things that he do. It's his own way. 彼は苦しんでいました。そしてまた彼は苦しんでいたんですけれども、自分自身で But try to forgive him. それをまたtry to Forgive. forgive 許そうと努力していました。 And now he takes his arm そして彼 and told は to him in the morning, それ I've を forgiven you. 朝になって言いました。私はあな You た my を許して guest, あげます。 you my visitor. あなたは私のお客さんです。私のところへ来たビジターです。 You can go. あなたは行ってください。 It was difficult inside. 自分の中では非常に難しいことでした。 But this old man, この年取った人は he invited God in his heart. 彼のハートの中に神様を迎えました。 He fulfilled his body with God consciousness. そして彼は神の意識にいました。 So the same thing should we do. これと同じことをしなければいけません。 If you want to forgive someone, 誰かを許したいと思えば、 we should accept God in our heart. 私たちの心の中に神様を入れて、 We should fulfill our mind with God. 私たちのそのマインドというものを神様で満たさなければいけません。 Only by this way it's possible. この方法だけが可能です。 This is a spiritual level. これが精神的な水準です。 It's the real spiritual practice これ level. が本当の精神的な実践です。 If you will be possible to do も this, しこれをできれば、 to act this way, このようにあなたたちが行ってください。 so the God will start 神はそうすれば、 telling through your あなたに次のような言葉を言ってくださいます。 like this, like here in this text. そしてこのテキストを取り上げてください。 If someone will do the bad things, もし誰かが自分に悪いことをすれば、 you should forgive him. その時は許さなければいけません。 But でも don't be very simple. それを簡単なことだと思ってはいけません。 If someone will start using your forgiven nature, もし誰かがあなたに対して非常に悪いことをしたりすれば、 you shouldn't be like this simple man. でもあなたはこのような簡単なことはできません。 Once to Srila Prabhupada ashram came new brahmachari, ブラマチャリがやってきました。 new young monk. それは若 He い asked 僧侶 me でした。 to そし live て in ashram. そのアシュラムに住んでいいかと聞きました。 Temple president asked him, you can wake up in 3:30 in the morning. その時に言いました。3時半にあ You なたは起 can き do ま a すか？ seva そ service. して聖母もできますか？ No problem. そうす Okay, れば well, that's it. 問題ありませんよ。いいですか？ And after 2 weeks, he becomes stealing 彼はそこで money from temple. テンプルのお金を盗みました。 And temple president, he find out and called Srila Prabhupada. What have we to do? それを And 見 police つけて came. パパダのこと Also を police どう got. しましょうか？ This is guy. He's famous この人 stealer, がお金を盗んだんで thief. す。 He's この famous 人は thief. 泥棒だ。 But you accept your で ashram. もあなたはその And アシ they ュラム called に to この Srila 人を Prabhupada. 受け入 What れた to ことない do? ですか？ He is a thief, and we accept your ashram. And police
そして警察としては、シラプパーダは私たちはこの人を受け入れたんです。 Srila Prabhupada replied, gave him a chance. そして彼にシラプパーダは言いました。盗んだ人に対 They して told the police, we will try to change him. そして私たちがこの人を変えるようにして They get him. だから You will never again steal, okay? Okay, no そして problem. Give back 言い money. ました。その盗んだ人にもう二度と盗みなんかしてはいけないと。 But the problem was, でも after 2 weeks, again steal. そしてまた2週間後に What to do? He promised, but he still. そしてまた同じことが起こってどうしましょうか。どうし They たらいい again called Prabhupada and asked what to do. そしてプラブパーラのところにどうしましょうか。 But now he said that he will never steal again. でも彼は言いましたよってもう We 絶 think that 対 we again にもう have 二度 to と forgive him. 盗みはしませんよと言ったのに Prabhupada, no, プラブパーラは言いました。 give him to police. その時に言いました。ダメだよってもう彼を We gave him one chance. 一度だけチャンスはあ He げる don't けれ use ども it. でも It's 人をあ useless. げないからだ Give him to か police. らポリスのところへ渡しなさい。 So you have to give chance. ですから私たちは人々に対してチャンスを But 与 they え are なければ still いけませ doing ん。 wrong things. でも同じようにまた同じことをやり続けていれば You can go そう away. すればそこから戻ってきなさいと追い出すことができます。 So give chance だ to からチャ God ン in スを your 与 heart. えてそし Give て chance to your relatives, to your あなたの surrounded people. あなたの周りにいる人、あなたと一緒にいる人たちに対してチャンスを一度だけ Accept 与える spiritual practice そしてそのような精神的な実践というものをやってみてください。 and grow spiritually. そしてあなたのその精神的なものを育て上げてください。 So Prabhupada, give. プラブパーラ Maybe one question I can answer if you. 一つだけ質問してください。It was a very good story of forgiveness. In case of forgiveness, actually we are trying to practice the forgiveness. And it's not これ that は許しということに対しては非常に良いレクチャーをしてくださったと思っています。 but it's like a reciprocal, like both the parties should forgive each other, right? でも Both the person should forgive each other. しかし私たちはお互いに許し合わなければいけません。 But it becomes the one way and the 一 other つ way の方向で行ってしまえば is on block. そうすればそこでブロックされてしまいます。 So in that case, how we can この open 時 that には person? どのようにすればそのような人に私たちが扉を開けることができるでしょうか。 You shouldn't open person if he doesn't want or she doesn't want. もしそのしたくないという人に対しては扉を開ける必要はあります。 You can try, but if he has block, もしそれを、約束を破ったとして、ただ一回あなたたちをトライしてみることはできますけれども、 so it means it's his problem. それはその問題ということを意味します。 Sometimes even when you become trying more and more, もう you get bad and bad 何度も relationships. 何度もやってみたとしても、 This is psychology conflict. これは心理的なことです。 Like conflict is some psychology thing. これ心理的なその自分の中の戦いというようなものです。 Is more deeper understanding も of っと conflict. そのようなその戦いというものよりはもっと程度が低いものだと思います。 To forgive 許 someone すということ is 誰かを not 許す enough ことは to have some psychology practice. でそれは心理的なその修練とい You うか have to have spiritual insight, spiritual life practice. それは精神的なその思いの中でお互いに Is it because of the spiritual practice? For example, mother can forgive her child easily. で例えばそのお母さんというものは No problem. 子供を許すことに対して何の問題もありません。 She always forgives. いつも子供を許しています。 It's like a spiritual connection こ with れ her は child. お母さんと子供の精神的なそのつながりということに見えます。 She can give her life. で、お母さんは子供に命を与えました。It's the highest level in this material world.
それはこの物質生活の中では最も最高のものです。 But with connection with God, 私たちの神との関係というものは it's much more. もっともっと高いものです。 So God, He's like eternal person. 神は永遠の人です。 You can always あな find たはいつも place in His heart. あな Here たの心の中に見つけることができます。 in 9th chapter, it's also mentioned. そしてまた9章でも言われています。 Самахам Сарабутишу Наме Дешестина Прияган. Ебаджанти Тумам Бактя Майта Тешу Чапьяхам. This means that Lord こ tells れは主が言っています。 that who is my 誰 devotee, が私の献身者、クリシュナは it's not just like I'm in his heart. 彼が私の中に We いる heard の that では God な is く in て、 our heart like Paramatma, like Krishna. パラマトマクリシュナは But he tells that this devotee is in my heart こ also. の献身者は私の中にもいる。 So if you become a devotee of Krishna, you will become his heart inside. そして私たちがもしクリシュナのリボディになれば、クリシュナの中にも私たちがい He るんで always す。 can forgive. そしてクリシュナは私たちをいつも許してくださっています。 I will finish my lecture with one short story. 短い話でこのレクチャーを終わりにしたいと思います。 One man, when he was old, he left his body 非常に体がお年を取っていて、 and he faced God. 彼は神に対して信念を持っていました。死んでから。 Как обида на английском? Забыла. Гляньте в интернете. He asking, Pain, может боль, Не-не-не. обида. He asking God, 彼は神に祈りました。 I want to 私は look through all my life 私のすべての人生を見たい。 because I feel 私は that you leave me 私をそのままにしてほしい。ほっといてほしい。 offenses and I feel offense to you. 私はあなたに対して侮辱を感じている。 You leave me alone. 私をほっといてそのままにしてくれ。 Before I feel you in my 私 life, がそれを私の but 生 then 活の中で感じれば、そうすれば he get God. You leave me. 私 He が catch him. He catch God that you leave me. あなたをほっといてくれる私が神を捉えることができる。 God reply, no problem. あ He open, no problem. He tells him, no problem. I will show you your life, 神様は私たち言うでしょう。そんなことは問題ないよ。 the lessons of your life. これをあなた方の He opened a big map 大き in な front of this man. この男の人の前に大きな地図があったと考えてください。 You see, this your life starts here. Point. ここからあなたが始まります。 This is your birth. これがあなたの誕生です。 You take birth. You're born here. ここで生まれて、そして This life, this body begins. この体という And after this point, そしてここの you can 点に see 来れば two waves あなたは of legs, steps. この Two waves 一歩 of 一歩を steps. 進んでいきます。 One step is your, 一つの second 歩みが一つで、 is mine. そして7つが I always 私はいつも close to you あなたと一緒にい by ま your す。 left hand. あなたの We always work hard 私 together. はいつも一緒にいます。 Now you're 今 year and a half. あなたは半分過ごし You ます。 start walking. そしてまた歩き始めます。 Sometimes you fall down. ある時は I was happy. 転んだり、 We were trying educated together how to どのよう learn にすれ together ば how to go. どのようにすれば学ぶか、 Now you are で six. きるか、そして Your あな first たは class. first day in 6歳になりました。そしてこれがあなたの You are 最初の small with a big 学校の house. 姿、学校生活の始まりで Chicks, す。 chicks, with big chicks, with flowers to your teacher. その You're a little bit afraid because your education will start.
Compact. ほっぺが。But what is the relationship with the ほっぺ? This is cheek and You know, the young children, the small children, they have this very nice compact. 美味しい美味しあのそう小さなその小さな You go, 幼い yes. 子供たちの方法 Then your は high school, your high school, それから your first exams. ハイ I スクール always に行 was ってそして towards you, すごく together with you. テストも受けて Then your first love. そしてまた Do you remember? 初恋をして覚えてますか She's very nice, beautiful. この人は本当に綺麗だなと I was always together. You see this? い Two つも steps. 一緒にいたいよね Then your marriage. そして結婚して、Perfect day. 完全な日々を送ります You was very serious. Your wife そ was して、 very beautiful. もうこの妻も I was 非常に also together with 美 you. しくてそして Right here from the left side. あなたはいつも Right here 左 to の your 方 car. にいますあなたの左の Then your 腹の job. 中に Then you become 30. Then you become 40. Then your children, your grandchildren. そして子供も And this man, he was looking. Oh, yes, I remember. I 思 remember. います Oh, really? You was close. Yes, this situation. Yes, it was you. これがあなただ Oh, った it の was you. My children, it was also you. And he became happy. 彼は非常に幸せになりま And す finally, そしてとうと45 years old. う45歳になりました So, from this age, この年になって there starts only one 一つ考えます一つのステップを始めます only one wave of step. それはたった一つの方法 And he remembered, 彼は思い出しました oh, this is what the worst, これは最も悪いことです the most difficult. もう非常に period of my 難しいことだ私 My の wife 生涯を go 通して away. My relative passed away. 私 My の children 全 doesn't. ての I こと stay が alone. も This う去 period. ってしまって私は一人 Here you left me, God. You left me 神様 alone. 私を一人 I'm にして I'm just want to kill myself. どうしようかどう Of すれば course, when I 私 was は good, he 自 was 分を殺せる towards, he の was か close to me. But this is the difficult period of my life. こ You れは left me. 私を非 You 常 left に me, God. You left me alone. 難しい状況にして神様は This 私 is your を fault. してしまったこれはあなたの過ちだ And God, he looks at him 神様はそれを聞いて彼 with に a 言い small ました smile, そして微笑みました with his eyes full of そ love. して非常に愛情あふれる目で And he told him, そして神は言いました you're stupid. そうそうそう This is not your steps. しかしこれはあなたの一歩 This 一 is 歩では my ないね steps. でもこれは From 私の this, ステップだ you even haven't got the power to go あ by なたは yourself. ここから次の目的へ行くんだから I was carrying you, 私はあなたの This 面 is 倒を my 見る step. これが私の一歩だ but you cannot see this. そしてあなたは真面目になって When this man, he realized この男の人が悟った時に he fulfilled his forgiveness. そして彼はその時に、許しということに包まれました、 He understand if something happened in our life, そして何かあなたの人生 Good or bad? 起こった時に this is the mercy of God. If good, it's a mercy of God. 何かあっても bad, それは神様の This is the mercy of God that we still can これ find が powers 神様のお慈悲 to であり live, to survive. そしてその神様が私に生きる力をくださったんだと思ってください So again, accept そしてまたそれ accept を God in your heart あなたのハ Accept ートの spiritual 中に practice. 神様を受け入れてください and remember that if some difficulties come in your life, 誰かがあなたに難しいことをしたとしたら from these difficulties, この困難から God starts caring. この困難から神があなたを殺すことを Because 示 He してくだ tells さいますという When のは my 神 devotee が私の献身者 get some difficulties in their lives, 彼らからその困難を取ってくださいと I start caring them 私は myself. 彼らを殺すことを始める Hare Krishna.
Srila Prabhupada ki, Sri Sri Radha Govinda ki, Nitai Gaur Premanande. Hare Krishna. Thank you very much. Jai